Unsa man imong makasulti sa tuang kuan karon himtang? Wala. Singing dito na nagkaanong Ay saging. nagkaog saging. Unsa imong favorite nga kanta koy? Unicorn. Na kay favorite nga kanta? Unicorn. Balo kag Pop the Magic Dragon. Ikoy. Unsa man imong favorite nga toy? Race car. Race car. Unsa man imong favorite nga play? Ay, sa gawas. Mag-play sa gawas? Unsa man imong gina-play sa gawas? Manduli bato. Makaigo akong ulo. Maigo imong ulo. Di maigo ang ulo. Patay ko. Patay ka. Unsa man imong favorite nga kuan koy? Nag-school naman ka koy no? Usko. Singing ng lantan. Naglantang singing ikaw. Live your singing ay. Ay, ginable singing mo wala ka na ka-school. Oh. Unsa imong favorite nga cartoon? Hmm? Cartoon character. Kanang. Si Peppa Pig. Oh. Nanay ka kay Peppa Pig? Oh. Hmm? Lagi. Katara. Sige, paits na.